1918 kum a chun tua Thailand tia kihe gam khu Siam tin ana kihe nalai in, hiche lai a chun tua mi that ji serial killer kiti ho jong hi ana kihe nai pon, mihem khat in mihem dang avel vel a atha a, phat sot tah mat doh lou a aum ding kiti ho jong gel mai mai a jong koiman ana gel doh nai lou ahi. Ahinlah hitia kithana avel avel a ahung um a, agamsung chu kichat tijatna in ahin lo dim phat in, agam vaipo thunei authorities hon jong thil umdan chu ahin hedoh tauvin, agamsung uva chu kitha kimatna le mi that gimnei tah khat lang ahi ti chu kicheh tah in ahin hedoh tauvin ahi. Nikhat chu nilhah lam khat ahin Chao Phraya vadung a chun niseh a anga mat jing bang un nga man dingin akho akho a konin mi phabep hi ahung kikhom un ahi. Hitichun tui pang a chun atou un, tui lah chu nga mat toh kop in ave lele un ahile, vadung pang a kisa temple kom lah a chun tui lah a thil kilap khat ahin mudoh un ahi. Gal a kon vet dingin hiche thil chu thi a kisem box lui tah khat hile akilom in, hitichun miho chun tui pang a chun akaidoh un ahile, hiche athil mu u chu min thil manlu akikoina jiu chest kiti ho khat ana hi in ahi. Ahile hiche thih box sunga chu ipi um hiding ham ti ahon doh uva avet u le, asunga chun numei thisa tahsa khat bong get langa kisem tel a kikoi chu ahin mudoh un ahi. Akhut le akeng ho chu khao in akikhit chah kheh kheh in, asung lang internal organs ho jong chu ahung doh gam in ahi. Hiche ho jouse amudoh u chun akoma miho chun ipi ham ti ahedoh vah thei pouvin, nga man ho jong chun anga mat u anga un, abang loi chu police station in ache un, thil umdan ho chu report agabol un ahi. Phat chomkhat jouvin amun a chun police ho jong ahung lhung ngal un, hiche thih box chule asunga um mi thisa tahsa chu kholna ahin nei un, hijongle hiche numei thisa nu chu koi ham ti ahedoh ngal thei pouvin ahi. Atahsa kitan bong bong ho chu kangkal puna kichuna thih box sunga chu kikoi ahin, thil gih dang dang ho jong akikah lah ho a chun akoi khum un ahi. Report lekha abang a chun chehlhang ho in akijih in, abang a chun thingbong ahi tin akisun kit in, a ipi chu hita jongle hiche ho akikoina ajeh pen tah chu ahile, thih box chu tui lah a alhah manga vadung noi lama akisel jing theina dinga hi abol u ahi. Ahinlah ati bang u chun ana um tapon, vadunga aselhah uva chun athih box chu vadung tui in ahin lapdoh kit in, nga man mihon ana mudoh un ahi. Hiche amudoh til uva chun police ho adingin jong information ima kicheh anei thei jing naipouvin, hiche numeinu chu koi hi a, a identity ipi ham, koi in hitia hi achunga thilse abol ham ti ho donbutna ding ima anei pouvin ahi. Ahile hiche jou a chun witness ding khat ahin mudoh kit un, hiche thilsoh thu ahung kiphondoh a mihon ahin het het uva chun rickshaw tol mi khat hi police station in agache in, police ho information agapeh chun hiche mi kithana case akholnau chu lamchom tah khat in ahin heidoh tan ahi. Hiche mipa thuseina a kona chun mithi kikoina thih box chu Boon Peng Yin kitipa toh hin kimatna anei ahi tin aseiyin, hichepa chu Thailand gamsunga dinga amasapen le tijat umpen mithat ji serial killer ahi tin ahung kihen, japi masanga criminal kithat nukhah pen jong ahi kit in ahi. Boon Peng kitipa hi 1890 kuma chu ana peng ahin, Thailand gama Uthen khoa peng ahi. Hiche kho neocha hi tui lonna dinga kisem canal ho khat koma hi um ahin, chulai lah mun ho chu Monthon Laukan tin akihen, tuhin vang Nakhon Phanom Province tin akihetan, North Eastern Thailand gam lama khu um ahi. Apenna anu chu Lao community a kon mi ahin, apa vang chu Chinese mi hikit ahi. Chuti jeh a chu Boon Peng chu half Chinese chule half Thai ti ding dan ahin, hijongle aneo lai ahinkho chu hahsatah in ana mangin ahi. Athusim lui record ana kibol phabep ho a kona kimu danin, kum 5 alhin laiyin anu le apa ani ni in ana thitan, kum chapang cha ahi a konin achangseh in ave ding umlouvin ana umin, hiche nung chun nupa khat hin ana kilah lhonin, acha bangbang in ana kisin lhon in ahi. Amani chu amin Suk le Pen akiti in, Bangkok a Ban Khun Prom area kiti nalah a khu ana cheng lhon ahi. Amani nupa hi neijou gitget jong ahi lhon pon, hijongle Bonpeng chu atupa lhon dan in agel lhon in, ahin kivah tou lhon in, neh ding lhasam lou hel in ape lhon in, ngailutna neitah in asin lhon in ahi. Hitia chu Suk le Pen chu Bonpeng a dinga a insung mi a hung pang lhon a, a in neocha sung uva chu Bonpeng jong hung seilen ahi. Phat ache dungjuiyin Bonpeng jong ahung khanglen in mihon jong ahin he deudeu tauvin ahi. Bonpeng chu mi melhoi tah khat in ahung khangdoh tan. Mel lam sehseh hilouvin ahin dan, akhan dan, style mongmong jong chu mi attract thei tah khat hikit ahi. Adeh a numei ho dingin mit la tah mi khat ahin, ahinlah mit vetna melhoi maimai hin ima alhing jou pon, Bonpeng chu mi thase tah khat ahikit in, na jong tong nom lou, api le apu ahin kivah teni chun kithopi angaichat kom lhon jongle akithopi nom ji lou ahi. Api le apu hin ahin lungset val lhon jeh a hi hiti doh jong hi maithei ahin, ahilou jongle ahi ding banga, angaicha ding banga ahin khoukhah lhon lou jeh jong hi maithei ahi. Akho uva midang dang ho chun la hatah in, gunchu tah in na atong jing un, hinlah Bonpeng vang chu doi le ai lam, black magic jil ding athanom in, love spell, amulet, twin potion kiti ho, doi a mi thununna ding ti ho jil ding ahin ngaito tan ahi. Chutia doi le ai ho ahin het tah jeh in black magic kisan hoitah in hin hethuh hen lang hile, a insung uva jong boina um thei ding, chule midang dang ho jong chu ahin suhkhah thei ding ahi jeh in, api le apu in ana kham lhon in, hijongle athu angainom lou jeh in, in a kon in ana nodoh lhon tan ahi. Hiphat chun Bonpeng chun chenna ding anei tapon, hijeh chun Bangkok a downtown area lah a Bang Lamphu kiti lah a chun aga che tan ahi. Hiche mun jeng a jong chun black magic abol chu anga dih naipon, ngah tah sangin sum kolveina in amang pan kit tan ahi. Hitichun miho komin thil jat chom chom ahin joh panin, khut a kibu ding doi toh kijopna nei ho ahin, doi a kisem lou le ai ho le black magic toh kijopna nei thil dang dang ho jong ajaovin ahi. Phat chomkhat jouvin Bonpeng chu kum 20 lah ho ahung lhin tou a chun, Bangkok a Wat Therat Kunchang kiti temple a khun mong in ahung pang tan ahi. Mi tampi in mun chom chom a kona mun gamla tah tah a konin Bonpeng koma phatthei kibohsah dingin ahung jiuvin, Pathen danin angaito kit tauvin ahi. Ahinlah hiche athilbol u chu ana sot jou pon, ajeh chu ama hin mong ahina identity le black magic chu ana man koma ahi. Bonpeng hin hou lama kipe mi ho bou ama koma dingin akou pon, milham maimai ho jong thilpha lentah abolpeh dingin kitepna aneiyin ana kou jin ahi. Hitia chu miho koma chu ahinkho akikhel thei a, aboinau ahahsatnau ho kasuhbei peh a, lungsung keh ho jong kasemphat thei ahi tin ana seipeh jin ahi. Hiche ho jouse hi a black magic a kona chu abol thei ahi jeh in, mihon jong ol ol in ahin hetou tou tauvin, Bonpeng koma aboina kisuhlhap dingin ahung panpan tauvin ahi. Hitichun ama toh kimuna dinga chun mi atam behseh phat in a line in akigol leu jeng tauvin, hiche ho lah a chun atamjo numei ngen ahi kit un ahi. Mi tampi chu lungsetna thu lama boina neiya hung atamin, amahon mi adei uva, ahinle deilou ho magic manga kideisah ding ti ho aha bol un ahi. Hiche mi ho lah a chun mi hausa tahtah insunga kon numei ho tamtah jong athu ahet jeh un ahung jing un ahi. Bonpeng in jong hiche numei ho chu phatechan ana lim jin temple sunga chun ana kimupi jin ahi. Hiche akimupi jina phat ho hi alhangpia jan ngen ahi kit jin, athilbol theina ho jeh a konin Bonpeng hin anungjui ding tampi jong ahin nei tan, a followers hon jong aja lheh jeng un ahi. Ama hin temple a aumna a kona chu ama a ding mong monga sum akilo kit thei ahin, hiche tobang hi mong dang ho phalna kipe kit lou ahi. Hiche mi hahsatna le gentheina aboina ho akithopina asung lama hin bol dinga kilom lou tahtah jong ana bol pan tan, ahin chepi peh in, atoh man chu sum a hilouvin amihem tahsa joh in ana pehsah ji tan ahi. Hiche hi koi ho dan a jong dihlou chu ahi nan, ahin Buddhist ho adeh a monk ho adinga chu hitobang numei toh umkhom le kipol ti ho hi chonset len pen a agel u ahi. Hitichun athilbol chu ol ol in abanban in ahung gingdoh pan tan ahile, aumna temple in jong ngaisah louvin akoi thei tapon ahi. Chuche temple a monk ho lah a alen pen pa in jong Bonpeng thilbol le aumchan ho chu ahin hedoh tan, numei ho hinkho nom amanpi a black magic manga mi ho alhepna ho chu abanban in ahin hedoh tan ahi. Hijeh chun amaho houdan le a temple u minsetna lou dingin hiche temple a kona jong chun ana nodoh kit tauvin ahi. Bonpeng chun chenna ding mun anei kit tapon, hiche jenga jong chun athilbol chu anga dih naipon, Bangkok sunga temple dang khat, Wat Suthat kiti khat a chun aga che kit tan ahi. Hiche hi agamsunga dinga jong temple thupi mama jeng le min ajabol mama u khat chu ahin, hiche temple aga lut lutna chun mi tampi ama ana hesa jong aum tan. Hitichun temple sunga alen pen pa komin aga che jel in temple a chu aumna thei dingin phalna aga thum tan ahi. Abul a chun priest pa chu apum da in aumsah nom lou jeng ahin, ajeh chu Bonpeng chu athilbol ana toh jouse min ahet soh kei tobang ahitan, adeh a monk ho chun ahet soh kei u ahin, numei chunga akichepna le black magic amanna ho chun a temple u reputation chu asuhkhah ding adeilou u ahi. Ahinlah Bonpeng hin mi lheplhah ding dan chu ahe mama in, tua kona kakikhel ding ahitai tin kitepna anei in, lampi dih chu kajot a monk dihtah ahina chu kabol ding ahitai atin ahi. Chutia akihahsel jahjah phat in thempupa jong chun atahsan in temple a chun aumsah tan ahi. Ahinlah hiche jou chun Bonpeng chu kisemphat tah sangin ahinkho lui mama chu ahin jui kit in, masanga sanga khoh jo cheh in monk ho umna inpi sung lama chun dan dihlou tah a kisem gambling mun khat jong ahin hongdoh tan ahi. Hitichun numei ho chunga akichep ngai bangin ahung kichem kit in, a magic lou ho chu ahin joh pan kit in, akidanna kit tah khat chu ahile, hiche athilbol chu iti lamdol a abol a, iti ham chu chentah a akihet lou vangin, kum 9 sung jen boina imacha umlouvin ahin chepi kit in, koimacha in ana khampon, koimachan ana mandoh pon ahi. Mihon atahsan dan un hiche mi hausa tahtah ho toh akijopna le magic a love spell amanna ho jeh a hi koiman ima alo theilou hinte, tin jong asei un ahi. Hiche kum 9 sunga chun Bonpeng hin mitha jong ahin bol tan, ama kamchang tah a kona aseidohna kon kimu dungjuiyin a victim kimudoh masapen chu Nailiam kiti sana joh mi khat ahin, nikhat chu hichepa chu Bonpeng koma hi sana joh dinga hi ahung na a hi Bonpeng hin plan chom khat beh ana nei kit a, hiche mipa chu ana tha a, asana chu lahpeh ding lunggel hi ana nei ahi. Hitichun aseijui themkhat toh kitho in hiche sana joh mipa chu ana that un, asana jouse ana lahpeh tauvin ahi. Hichepa atha jou chun amaho a dinga boina hung umdoh kit chu ahile, atahsa chu hoiya suhmanga paimang ding ham ti hi ahi. Hitichun aseijui ho chu thu apen, amipa tahsa thilong chu atan bohboh uva, thihbuk sunga akoi diu, khopi sung lama chu rickshaw a apohlut diuvin aseipeh in ahi. Hiche phat laiya chu hitia hi thil thah le ding kiti ho jong hi ana hahsa nalai ahin, hijongle iti lampanga kipei u ham, Chao Phraya vadung jong chu agalkaipi un, amithi long poh u chu canal khat sungin agapailha tauvin ahi. Hitia chu mithi long chu 1917 kum May lha a chu ana kimudoh a, mi jouse lungdonga ana lha ahin, police ho jengin jong alona ji ana hetvah lou u ahi. Ajeh chu hiche tobanga kitha gimnei kiti ho hi ana kihekha behseh nailou ahin, hichana melse kithana hi adeh a, monk khat in aboldoh hidingin koima in ana tahsan pon, hijeh a chu Bonpeng chu koiman ana ginmo louva ana jamdoh doh jeng thei ahi. Hiche jou chun athilbol dang ho jong chu confess abolin ahin ban seidoh doh jeng tan, ama own benefit a dinga amitha ho abanbanin ahin seidoh gam tan ahi. Athu kimu dan ho a konin Bonpeng hin mi nga vel melse tah a ana tha a, hiche mi ho chu milham maimai hilou, mi hausa tahtah ngen hikit u ahi. Hiche a victim ho lah a mi khat chu kum 20 a tahbep numei khat, Prik kiti nu chu ahin. Hiche nu hin mi ho a kona bonpeng thilbol theina ho hi ana jah jeh a chu avelha ding mong mong a hung ahin, aboina ho chu akisuhlhap thei ding ham ti ahi. Ajeh chu ama hi mi hausa tah khat toh ana kichensah uva, imacha avat bei hela ajipa in ana suhbulhit peh ahin, hijongle alungset angailutna ana peh lou ahi. Chutia chu ajipa chun jol dang asai a, ama sanga ajolsai numei ho kom joh a chu ana um mun a, ana lungset joh nalai ahi. Hijeh a chu Prik chun ajipa chu ama a hisah teitei ding atia, Bonpeng koma chu panpina ahung thum ahi. Ahinlah Bonpeng hin thil dang joh ana ngaito kit a, Prik sum le pai bou chu ana vetlel kit. Chutia chu athang kama chu ana osah ahi. Hitichun Prik jong chun ajipa kilungsetsah ding ngaitona lamin panpi agathumna pa Bonpeng toh chun illicit relationship ahin neilo lhon tan ahi. Chujou nung chun Prik chun nao ahin vop tan ahile, anao chu Bonpeng a ahi ding chu akicheh jeng tan, ajeh chu ajipan atohkhah louna sot mong mong a ahitan ahi. Hijeh chun Prik in jong adinmun chu Bonpeng chu aseipeh in, mopohna alah dingin aseitan ahi. Hijongle Bonpeng chun ima jong agel thupi pon, Prik thusei chu anoppeh tapon, mipa khat hina a amopohna lah ding ti jong anom pon, numei dang khat Tart kiti nu joh chu kichenpi ding tia hi ana gel ahin. Hijeh chun Prik naovop chun alampi gon chu ahin suboi phatan ahi. Prik chunga amopohna lah tah sangin thadoh jeng ding ahin ngaito pan tan. Hitichun Prik koma dingin lekha athot in, akhi khat akoma um chu alepeh nom danin aseiyin, kimupi dingin ahin kou tan ahi. Prik in jong atahsan jeh chun Bonpeng toh kimu dingin agache tan. Akimutona mun lhon a chun atou lhonin, akihou khom khom lhonin, chomkhat jouvin Prik chun thu asei jing laiyin, Bonpeng chun anung lama konin alol ameh in, ameh lih den tan ahi. Prik atha jou nung a chun atahsa chu bong ijat ham khat achu kit in, kangkal sisa khat in achun in, thihbuk sung khat in ahengtup tan ahi. Asunga chu akilo lele nalou dingin song le chehlhang neo neo ho jong adouchah dingin akoi in, aseijui mi ni atahsan dom pen teni chu asol in, athilong chule akikoina thihbuk chu vadunga agapai mang lhon dingin asol tan ahi. Amani jong chun rickshaw khat agathalah lhonin, amitha nau muna kona kilometer 20 lama agamlatna mun Hawat Saima kitina lama chun agapai mang lhon tan ahi. Vadung twi lah a chu lhum mang dinga hi apai mang u ahin, hijongle athilse bol u kihetdohna ding jong hintin, athihbuk chu ana lhum tapon, miho mu thei dingin ahin letdoh thotho in ahi. Hiche 1918 kum January lha a ngaman mihon hiche thihbuk ahin mudoh uva chun, amaho gel a chu thil manlu khat beh um hiding tin ana kipah thei lheh un. Ajeh chu abuk mong mong jong chu mi hausa hon sum le pai thil manlu akoinau ho mong mong ahi jeh a chu, asunga chu thil manlu khat beh um hiding ahi tia hi kinem u ahi. Chutia chu vadunga kona chu akaidoh uva ahon u le, asunga chu hiche mithisa tahsa kitan bong bonga kikoi ho chu ahin mudoh u ahi. Police ho thu agapeh uva ahile, amahon jong akinthei penin kholna ahin neipai ngal jeng un. Ngaman miho chu thudoh ima anei kit un. Akim avela chele vahle miho jong chun, hiche nia chu midang mithi kimudohna toh kimatna thilbol khat tou amudoh khah uvem ti hon adong le un ahi. Hijongle koimacha a konin hetdohna thei ding dan ima amudoh jou pouvin. Hiphat chun lampi dang aum talou phatnin japi hetna hiche thilsoh chu phonjal ding ahin ti tauvin ahi. Athusoh u chu akicheh thei topmin ahin jih un, local newspaper in ahin sodoh un. Mun khat beh a mi khat tou beh in hiche thilsoh thu toh kimatna thudih ahetdoh khah ding ham tin ahin hol tauvin ahi. Chujou nung chun phat sot lou ahin numei khat hi ahungin, police station a mithi long chu ahung ve in, amudoh doh in, ka atan akap jengin, hiche tahsa kisem teltel ho chu koima dang hilouva achanu Prik ahi ti ahechen tan ahi. Hitichun achanu in Bonpeng a kona lekhathot amu jouva in adalhah ahin, kimuto dinga che ahi tin police ho komin aseiyin, ami jouse chun mongpa Bonpeng thilbol chu ahetsoh kei u ahin, black magic amana numei ho kichepna anei ji dan ho jong chu ahetsoh kei u ahi. Hiche Prik nu a kona thu amu uva kona chun police hon Bonpeng chu nasatah in ahin focus tauvin. Hijongle hahsatna chom chom ahin toh kit un. Ajeh chu hiche mithat chu ama mong mong ahi tia ngohna thei ding solid evidence anei nailou ahi. Chujongle Bonpeng chu thudoh anei seh uleh aman jong ima hetphah lou dan a ana kisei jing hikit ahi. Police ho chun avel a houpi a thuchen kholdoh ding ahin ngaito kit tauvin, Prik identity chu kicheh tah in aseidoh tauvin, hiche thilsoh hi Bonpeng khutnung ahi tina thei ding information nei um diham tin ahin hol kit tauvin ahile, ajo jona in Charan kiti khat Bonpeng seijui ho khat in thil umdan ho chu ahin seidoh tan ahi. Hitichun police ho koma chun hiche book chu vadunga agasep lha lah a chu jao ahin, Bonpeng thusah a abol lhon ahi ti chu aseidoh in, chuseh seh chu hilouvin police station a dohna aneinauva konin thildang abolset jouseu jong ahin ban seidoh tan ahi. A statement ho a kona kimu danin hiche ahin hetdoh uleh thilse abol u hi Bonpeng a dinga amasapen ahitapon, hiche masanga jong chu mi ijat ham ana tha ahitai atin ahi. Hiche athuseidoh chu police ho a dingin dinna phatah in apangin, January 14 in Bonpeng ajinei nitah a chun ajineina kin kimanna mun a chun police hon ahin naikhum un, amun a chun aman den tauvin ahi. Amun a um miho chu alungdong thei lheh jeng un, amasang uva thilsoh chu atah hi mong mong hinam ti atahsan jou thei pouvin ahi. Mi tampin Bonpeng umchan le athilbol ho ahet vang un hiti lom lom a police hon ajinei ni a ama dinga nikho thupi tah khat hiche ni khel khel a chun japi lah a konin hung man untin kaidoh unte tia hi ana tahsan lou u ahi. Hiche dinmun jeng a jong chun Bonpeng maiso chu imacha kichat tijatna jong anei pon, kisihna maiso themkhat jong apu pon ahi. Acha hin hinpeh ding ajinu khat hinkho imalou hel a athadoh jeng chu ama dinga imacha lou danin asimin ahi. Bonpeng chu jail in akoi tauvin, jail sunga chun Prik atha dan ho le masanga jong mi ana tha kha em ti ho adong un ahile, kilepna thei ding lampi anei talou phat in ahin ban seidoh tan, Mister Nai kiti khat jong ana tha hi dan ahin seidoh in ahi. Ahile chea hin mi ni atha ahi ti chu kicheh tah in akihe tan, akholnau chu ahin khol thuh jep jep kit un, Bonpeng hin midang jong atha tei ding ahi ti aginmo jeh un ahin khol be be kit uva ahile, ana kiholmo midang mi nga jong chu ama toh kijopna anei ahi chu ahin hedoh kit tauvin ahi. Hiche mi ho hi alhangpia numei ngen ahiuvin, athangkam a ana osah ngen ahiuva ahi. A case jouse a chun ami kitha dan ho chu akibang thim soh kei in, mi ho chu atha masat jeh a aban le thihbuk sunga ahet jeh a ana paimang ji, hiche chu mihon ahin mudoh jiu ahi. Bonpeng umna temple a miho seidan a konin hiche thihbuk ho a temple uva kon ageina lam kihelouva aman ji dan ho jong chu aseiyun. Hiche thihbuk khat chu amitha mi khat cheh a dinga chu aman hitei ding ahi. Ahinlah Bonpeng in vang amitha chu mi ni bou ahi tin apangchah kheh in, ama chunga court in thu atanna ding ti jong akimu deh naipon ahi. Ahinlah ajona in hiche mi ni teni thina chung jenga jong chun mona akichan thotho in, ama ana kithopi teni, aseijui teni chu gotna kipe em ti ho record ima vang akimu pon, hijongle thutan vaihom hon adeh a thu atan diu chu ginchat aumin ahi. Bonpeng chu thina chan gotna kipe dingin athu akitanpeh tan, japi masanga alol kitan ding ahitan ahi. Hitichun Bangkok a Bangkok Central Jail in akikoi in, ahung lhung ding lha phabep ma athina ding ni kiteppeh nikho ahung lhun ding chu angah tan ahi. Hitichun 1919 kum August 19 ni in achan dinga lom gotna akipe in tha in ana um tan ahi. Bonpeng chu atha masangun ama dinga avasetna aneh ding ankong nukhah pen abolpeh un, agam mi chondan a kisem bu le me tui tahtah asempeh un, mong ana hisa khat jong ahijeh in, athi masanga taona amanna thei ding phat jong ana peuvin ahi. Jail guard ho a kona kijah dan in athi ding, akithana ding mun akisem jing lai in ama chu jail sungin lungmong sel in onem hiuvin atao ji e tin aseiyun ahi. 19 August ni jingkah lamin Bonpeng chu thinga kisem kangtalai khat chungin khauvin akanbeh un, Bangkok lamlen in ahin puipeh un, lamlen lampi pam ho a chun mipi asanga sim ana dingpeh un, abang chun awsang tah in asamse un, abang chun songin asem un ahi. Nilhah lam nidan ni lah ho velin temple ground lamin ahin pui kit un. Hiche akithana ding muna chun numei chapang jaona in mipi 20,000 lam akisukhom kit un ahi. Hitichun khum khat ahin khauvin akhitbeh un. Atha masang uva chun athat ding pa chun agam chondan juiyin custom short dance khat ana boldoh in ahi. Athina ding muna aum tah vangin Bonpeng maisu a chun kichatna, lhasetna le kisihna imacha asohdoh pon ahi. Ahinla agam thusim hoa kon kimu danin hiche atha ding kon tah uva chun thil kidang tah khat ana sohdoh kit in, athat ding pa sepai pa chun achemjam alam a aloltan dinga asatpeh laitah a chun achemcha chu aban chebe thei talouvin akitang den in alol chu atan lhapai thei tapon ahi. Hiche a chun sepai pa chun Bonpeng kam acha chu amun, ipi ham black magic banga doi thu khat asap hidingin akilangin ahi. Hia chun sepai pa chun Bonpeng chu aga naiphei in, abilkol in aguhcha in ahoupi in, navengdoh ding thil khat nakoi nalai in, nalahdoh ngai ahi tin aseipeh in ahile. Hia chun Bonpeng in akama konin Buddha talisman kiti doiya kibumkhum thil khat hi akama konin ahin setdoh in ahi. Hiche jou chun sepai pa chun agam chondan a short dance chu khatvei athah bol kit in, chujou chun ban khat in Bonpeng lol chu asat tan jeng tan ahi. Hitichun muntin chu thi athang jengin, alu le atahsa chu achom chomin aum tan ahi. Hiche jenga jong chun Bonpeng kam chu ol ol in achat nalai e tin amit a mu ho chun asei un ahi. Bonpeng athi jou chun atahsa chu Wat Sai Temple nailah vel khat in avui un. Mi athasa ho ana koi jina thihbuk ho jong chu temple leinoi lamin avui tauvin ahi. Hiche phat lailah hoa chun Bonpeng lhagao chu alang e tin miho chun asei un. Abul a chun akicha thei soh kei un, koima jong anai ngam aum pouvin ahi. Hijongle phat ahung che che ahile akichat nau chu jabolna khat in ahin neidoh tauvin. Agama cheng mihon akivuina mun a chun in neo khat ahet jingna dingin jong asahpeh un ahi. Athilse bol ho chu mihon ahaimil uva, hiche in chu asahpeh u ahipon, alhagao chu lunghang louva ahing nalai miho koima asuhgenthei nalou ding tia hi mihon alungholna joh a ana sempeh u ahi. Ajeh chu miho gel a chu alhagao chu lunglhai hih hen lang hile, amaho chunga thilse ahin pohlut kit jeng thei ahi tia hi agel u ahi. Mi abang chun Uncle Bongpen tin jong ahin kou pan un. Abangin achennau gamsung chu Bonpeng lhagao in avenbit ahi tin asei un. Abang kit chun hiche temple chu ahin phah teng uva ahile, alungsung uva hin lungmonna khat anei un. Mit a mu thei louva hi ahin vekol khat u umdan khun kahe e tin asei kit un ahi. Kum hichan ahung che tah nung ahin, miho lungsuboi pen khat chu ahile, Bonpeng hin mi ijat mong mong ana tha ham ti hi kicheh tah in akihe naipon ahi. Leiset hi thil kidang dang asoh jingin, miho hi Pathen mitah lamkai phatah a igel ho jong abang kom le athaneinau adihlou lamtah a aman uva, hiche ho jenga jong chu mihon hechen louva atahsan uva anung ajui kit thei jeng u ahi. Hiche tobanga hi mulou le hechen louva tahsanna black magic le tantra mantra kiti ho hin mihem hinkho nasatah a apuiset thei ahi. Hiche case hi sot mong mong ahitan, ahinlah tulai i society u le i dinmun ho toh kibang kasah jeh a avela kahin seidoh kit ahin. Hiche a hi mihem in i tahsan le i jui ho chu itobang mi hi a, eipui lamvai thei ding hi ham ahilouleh adih a mi puijang thei hi diu ham ti phatecha i kholchen masat ding poimo ahi. Thil khat chu i bol a i toh masanga eima le eima jong i kidoh masat ji ngai ahin. Min asei mana moh tahsan, moh ngol jui jeng kiti ho hin mihem changval a ding sehseh a setna alhut thei ahipon, gam mipi le nam mipi chan geiya dinga jong setna nasatah a ahin lhut thei ahi. Tunia dingin hichan chu hintin, video hoisoh le like, share ana bol utin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.